Frohes Fescht. Hän Se schun e Weihnachtskarte fortgeschickt? Nee. Oder schreiwen Se gar kenne dies Johr? Ich häb mer ach schun mol iwwerlecht, die Mieh, die Zeit un 's Geld zu spare un häb e Johr mit Schreiwe ausgesetzt. Bloß denne häb ich noch Antwort gewe, wo zuerscht mer e Kärtel geschickt hän. Viel waren's net. Vielleicht hän die annere genauso gedenkt wie ich. Awwer gfalle hot mer des dann ach net. Mer fehlt eefach eppes, wann de Kicheschrank net ab em dritte Advent bis in de Januar nei so voll hängt, dass mer kaum noch 's Holz un die Butzelscheiwe sieht. Liewer schreib ich widder. Awwer so frieh, dass de annere genug Zeit bleibt, fer mer ach zurickzuschreiwe. Ich brauch ach net die supermoderne Karte. Mer langt e scheene Winterlandschaft mit Tannebääm un Schnee, e Bild mit brennende Kerze un glänzende Kuchle oder e Kapellche in de Berge. Heizetags kann mer sich's ach bequem mache un arufe, faxe oder sogar maile. Awwer des is net des. Se merken's am beschte, wann Se mol probieren, en Telefonhörer, en Faxapparat oder en Bildschirm vum Computer mit Tesafilm an en Kicheschrank zu packe.